juga pernah bikin kata-kata di sini Kak, bahwa ilmu perburungannya itu yang mahal Mas Abdul. Iya, betul. Ya kan? Ya. Jadi selama bergelut di perburungan Mas Junet dengan menggeluti tadi putaran persilangan, biar menghasilkan seperti tadi yang diinginkan itu kan Iya, olah pikirnya Mas ya. pola pikir juga butuh waktu itu ya. Nggak langsung instan. Butuh Waktunya itu yang lama. Waktunya yang lama. Perjuangan.